I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm Rhapsody. Ngiyanibingelela, ngiyanimukela esihlokweni sethu salamhla seRhapsody Yemaqiniso. I-Rhapsody Yemaqiniso incwadi yekukholwa yonke malanga ibhalwa ikhishwe ngumfundisi umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Namhla ngoMgcibelo 12 umfundisi usipha sihloko uthi yemukela livi laNkulunkulu njengeliciniso. Umbhalo wekuvula uMarko sahluko semfica livesi le-23 kufundzeka kanje. Jesu wathi kuye kholwa nje kuphela. Phela konke kuyendeka kulowo lokholwako. Mayibongwe inkosi. Nakakucala umfundisi uthi kwaze kwamangalisa ke lokho lokushoyo inkosi kulombhalo lesivule ngawo ngenhla. Naka lo mlayeto lomelula kepha lomqokwa. Kholwa nje kuphela. Uthi konke kuyendeka kuwe nangabe ukholwa. Kuthathani ngekukholwa? Melula nje kusho kwemukela ukuthi lokho lokushoyo inkosi kuliqiniso. IBhayibheli lisitshela indzaba lenhle encwadini yaMarko sahluko sesihlanu lebonakalisa lokho. Inkosi Jesu yakhulunyiswa nguJariyo umholi wasesinagogeni. Le indvodzakati yakhe beyigula kakhulu. Njengalo bekadzinga lusito kakhulu, Jariyo wancenga inkosi ukuthi ite itawuphilisa indvodzakati yakhe. Basesendleleni leya endlini yaJariyo bahlangana netitfunywa letamtjela ukuthi indvodzakati yakhe bese ishonile. Kodwa liBhayibheli lithi kodwa Jesu akakunaki lokhu letatikusho. Wathi kuJariyo ungesabi, kholwa kuphela. Lokho kuthola kuMarko sahluko sesihlanu livesi le-36. Nabefika endlini yaJariyo bese kuvele kuhlangene labalilako. Kodwa inkosi Jesu yathatha sandla sale ntombazanyana yathi Thalitha khumi, lokusho ukuthi ntombazana ngithi kuwe vuka. Lokho kutholakala kuMarko sahluko sesihlanu livesi le-41. Ngekushesha le ntombazanyana leneminyaka le-12 yasukuma yaqala kuhamba hamba. Bavele bamangala, ligama lenkosi malibongwe. Umfundisi uthi yemukela livi laNkulunkulu njengeliciniso bese wenta lokufanele. Kukholwa lokho. Kukholwa akusiko lodlubulenzela lodlubulunzela nako. Melula nje kukwenta livi laNkulunkulu. Lokho kuvele kukuvelele ematfuba langenamkhawulo lapho yonke intfo noma yiphi ingenteka kuwe. Mayibongwe inkosi. Nange umthandazo ndawusho emva kwami ngalokutayelekile. Babe lotsandzekako, ngiyakubonga ngelivi lakho leliliciniso futhi lelicinisekile. Ngiyalenta livi lakho ngesibindzi nangesiciniseko. Ngekwati ukuthi lolokushito kuliciniso futhi akugucuki. Kukholwa kwami kuyaphila futhi kuthela tithelo ngoba ngenda njengalowatiko ukuthi livi lakho liliciniso. Indlela yami isuka enkhatimulweni ingene kulenye. Ngihamba ekukhanyeni kwelivi lakho futhi ngigcwalisa injongo yakho ngempilo yami ngekunqoba. Egameni laJesu, amen. Nawuchubeka nesifundo ufundza kumaHebheru sahluko se-11 livesi lekucala bese kufundza Johane sahluko se-17 livesi le-17 bese ufundza Incwadi yabaseRoma sahluko sesine livesi le-20 nelivesi le-21. Nawusebenzisa lihlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka munye, fundza imisebenzi yabapostoli sahluko se-21 cala evesini le-17 gcine evesini le-36 bese kuba incwadi yaJobe sahluko se-25 ugcine esahlukweni se-31. Kepha-ke nawusebenzisa hlelo lekufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili, fundza incwadi yaLuka sahluko sesiphohlongo livesi lelishumi nemfica ugcine evesini lemashumi lamabili nesihlanu. Bese ufundza incwadzi yaJoshua sahluko sesiphohlongo mayibongwe inkosi. Themba nibusisekile sisafundza sihloko setfu salamuhla seRhapsody yemaqiniso. Nibe nelanga lelihle. Amen. Themba ukuthi ubusiseke kakhulu usafundza nathi incwadi yeRhapsody yamaqiniso. Kungako sikunika leli thuba ukuthi nangabe ufise kwenta Jesu Kristu ukuthi abe inkosi yempilo yakho, ungasho nangomthandazo emva kwami, ukholwe ngenhlitiyo yakho yonke. Uthi, "O Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa impilo yami. Nyalo sengingumfana waNkulunkulu. Haleluya. Nangabe usho lo mthandazo ngicela kukuhalalisela phindze ngikwemukele emndenini webaKristu. Inkosi ikubusise. Amen.